G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw, คณะกรรมการ leh ผู้นำคริสตจักร teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ เชิญ laˇ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon hk'a geh chiˇ mvuh a le. G'uiˬsha geh ngaˬ hui htaꞈ k'aˉ puiˉ awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi k'awꞈ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ keu laˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh lo laˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ hpaw leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ pa laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'aꞈ baˬ yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ paˍ k'ai ve ngaˬ mawˬ ve yoˬ le. Ka yaꞈ k'aw maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ ngaˬ nyi a k'o awˬ suhˉ hk'e tiˉ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ suhˉ วิถีชีวิตใหม่ k'oˆ ve awˬ suhˉ le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pehꞈ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e 1 Saˍmo-eˍlaˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 taˍ leh kaˇ naˉ 20 hk'a gaˬ yoˬ le. Chaw kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma oˇ teˇ g'aˇ lehˬ Haˍnaˆ meh ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ พึ่งพา ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jeˬ ve laˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jeˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, g'aˇ va ve, yaˇ g'aˇ va jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha tehꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e te yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ e chaw kaˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ jaˇ ve laꞈ shawnˍ nyi htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, nyi hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Haˍnaˆ htaꞈ henˇ yuˬ shiˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hk'aˬ hk'e te va le k'oˆ k'o, kaˇ naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. Haˍnaˆ yawˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ lehˬ yawˇ chaw teˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Yawˇ chaw geh maˇ k'ai, yawˇ hk'aˬ kaꞈ lo maˇ k'ai, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ bawˬ ve le teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ awˬ lawn k'o yawˇ yaˇ maˇ cawˬ, yawˇ ve yaˇ maˇ, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ maˇ cawˬ tuˬ htaꞈ hoˆ piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, hoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha k'awꞈ hpaw piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ tuˬ ve yoˬ le. Haˍnaˆ lehˬ yawˇ มีความสำเร็จ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e a ma te le k'oˆ k'o, yawˇ Saˍmo-eˍlaˆ g'a ve yoˬ le. Haˍnaˆ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve le nyi ma hk'aw lo. Hk'e te yawˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ, yawˇ awˬ hkawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, Peˍneˍnaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ meh ve. Peˍneˍnaˆ chi awˬ yaˇ cawˬ leh Haˍnaˆ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ teˇ htaˇ Haˍnaˆ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ bawˬ ve. A ma te le k'o teˇ hk'awꞈ le le yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve yoˬ le. Tuˉ taˇ tuˬ tuˉ leh yawˇ bon ca lawˬ e ve yoˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo. Bon lawˬ ve chi a ma te k'oˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le yawˇ bon lawˬ ve chi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo k'oˆ ve, tuˉ taˇ tuˬ k'oˆ ve le, laˇ awˬ hkawˇ le, tuˉ taˇ tuˬ a ma te tuˉ taˇ le yawˇ hui, yawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ hui ga laˇ tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve yoˬ le. Hk'e te tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ Eˇliˆ kaꞈ oˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ Eˇliˆ oˇ kaꞈ chehˇ, paw hkuˇ lonˉ maˇ oˬ ve le, วัฒนธรรม k'oˆ k'o, bon yehˬ lo oˇ hk'e le chehˇ taˍ ve Eˇliˆ hk'e le ve le. Hk'e k'o nyi ngaˬ hui awˬ to to mvuhˇ to shaˆ yuˬ leh ca taˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ paˍ chi awˬ hk'e Eˇliˆ chi awˬ yawˇ maˇ g'a nyi. Paw hkuˇ lonˉ chi awˬ oˇ taˇ paˍ chi le hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ hk'aˬ ma te ve na, hk'aˬ hk'e te yaꞈ ve na, hk'aˬ kaꞈ oˇ hk'e yawˇ maˇ ca shawˍ nyi ceˇ. Yawˇ laˬ leh yawˇ hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu hk'aw lo hawˬ ve ceh le. Tuˉ taˇ tuˬ chi tuˉ taˇ ve chi daꞈ ve na, saꞈ daꞈ ve na maˇ daꞈ ve le. Awˬ maˍ e maˍ e cawˬ ve e oˇ hk'e ve naˍ le yawˇ nyi ve ceˇ. Hk'e k'o, oˇ teˇ nyi chi hk'e tuˉ taˇ k'o yawˇ awˬ to lehˬ nyi hk'aˇ maˇ suh le, tuˉ taˇ paˍ lehˬ yawˇ Ngaˬ hui oˇ htaˇ Liꞈ hpu piˍ chi Liꞈ hpu piˍ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o hk'e te tuˉ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ taˇ peuˬ kaꞈ tuˉ taˇ yawˇ hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ nyi hk'aˇ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi leh, oˇ kaꞈ yawˇ awˬ suhˍ yaꞈ la ve, yawˇ ngaˬ hui bon hkanˍ suh laˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui oˇ ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chaw kaꞈ meuˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. 100% htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo Haˍnaˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve g'a cawˬ ve yoˬ. Aˬ ma te leh G'uiˬsha htaꞈ Haˍnaˆ g'aˇ va le k'oˆ k'o, Haˍnaˆ yawˇ ngaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ maˇ hpehꞈ-o le. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e te lawˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hu leh ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍnaˆ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ bon ve le, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te ve hk'e le naˉ neˬ, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ Eˇliˆ chi nyaˬ law ceˇ. Haˍnaˆ chi aˬ ma te meuˇ k'aw miꞈ miꞈ le, hpehꞈ bawˬ ve kaꞈ aˬ ma te tzuhˬ bvuhˆ ve dawˇ ve ceˇ, yawˇ oˇ ve laˇ oˬ a ngeuˍ bvuhˆ ve dawˇ ve le. Aˬ ma te nawˬ Haˍnaˆ-oˬ le, aˬ ma te nawˬ tzuhˬ tzuhˬ chi hk'e bvuhˆ chehˇ sheˍ le naˉ neˬ le. Hk'e te leh Haˍnaˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, yawˇ tzuhˬ maˇ g'a bvuhˆ k'oˆ piˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ chi teˇ hkui yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve pa taw le, yawˇ bon lawˬ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ, yawˇ G'uiˬsha geh ระบาย chehˇ ve k'o le, laˇ oˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'aw nyi maˇ shiˍ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve. Haˍnaˆ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o, yawˇ teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui aˬ ma cawˬ taˍ le, nyi awˬ hk'aw lo aˬ ma cawˬ taˍ le, yehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le aˬ ma cawˬ taˍ le, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ le G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ-aw laˇ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-aw laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Haˍnaˆ chi yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Eˇliˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngeuˍ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve k'oˆ piˇ ve ceh te, Eˇliˆ chi oˇ ve kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˆ Haˍnaˆ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ sheˍ k'oˆ piˇ ve le. ขอได้รับการโปรดปรานจากพระเจ้า G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh piˇ sheˍ k'oˆ piˇ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Haˍnaˆ yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ, yawˇ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ bawˬ chaˇ. Aˬ ma hpehꞈ bawˬ ve le, teˇ nyi teˇ nyi yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw le, tuꞈ hkanˍ ve hk'e k'o, awˬ miˇ ma chi Peˍniˍnaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ k'o le, teˇ nyi teˇ hk'awꞈ le le teˇ pawˆ le le k'ai chehˇ k'o, na na k'o hpehꞈ bawˬ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yawˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ lawˬ ve. Yawˇ hk'e te ve yawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sheˍ lehˍ cawˬ la ve ceˇ. Yawˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ la ve ceˇ. Yawˇ awˬ caˇ ve le mehˆ hpfuhˇ kaꞈ sheˍ lehˍ cawˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍnaˆ hk'e le, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e te ve htaˇ yawˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˍ te k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˍ te k'oꞈ e leh yawˇ oˇ ve teˇ tcuhˉ yawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ tu leh k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaˬ lo yawˇ Raˍmaˆ hk'oˆ meuˇ hk'aw lo k'oꞈ e ve le. Eˍhkaˍnaˍ yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ le, yawˇ htaꞈ hk'a geh k'awꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ k'awꞈ te ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha Haˍnaˆ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha Haˍnaˆ yawˇ bon hk'aˬ hk'e taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ le. Yawˇ oˇ hk'e te G'uiˬsha dawˇ nawˇ pa taw G'uiˬsha Haˍnaˆ htaꞈ yaˇ k'awꞈ cawˬ tcuh ve yoˬ le. Haˍnaˆ yaˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ Saˍmeˍlaˆ meh piˇ ve ceˇ. Saˍmeˍlaˆ chi awˬ hk'e ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ yuˬ a ve k'oˆ ve le, ngaˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha geh lawˬ a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ Saˍmeˍlaˆ ve a shaꞈ lehˬ, Saˍmeˍlaˆ ve a shaꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ pawˇ lawˇ hpehꞈ le, awˬ leh meuˇ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Awˬ co-e yawˇ ve awˬ co-e le, g'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ hui chi teˇ tcuhˉ awˬ hk'e yawˇ hui a ma naˉ jawˇmawˇ maˇ cawˬ le oˇ htaˇ. Hk'e te leh Saˍmeˍlaˆ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh Saˍmeˍlaˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ Saˍuˍ le, hk'e te leh Daˍviˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ ve a shaꞈ, Saˍmeˍlaˆ ve a shaꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ceˇ, maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kuˬ leh tawˆ la tcuh le. Te tawˆ la chaw nawˬ te ve maˇ heˆ, nawˬ mawꞈ k'aw te ve maˇ heˆ, nawˬ dawˇ hk'aˇ te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve พันธสัญญา k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve พันธสัญญา htaꞈ cuˇ leh nawˬ te k'ai ve teˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e te Haˍnaˆ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ leh, meuˇ htaˇ yawˇ awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a leh, yawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve ผู้วินิจฉัย k'oˆ ve g'a ve le. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon le, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ Haˍnaˆ yawˇ hk'e te tuˬ hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ G'uiˬsha ga piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ maˬ k'o a ma le, Haˍnaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve bon lawˬ ve awˬ lawn mawˬ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˍ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi ngaˬ hui bon lawˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˍ hto piˇ leh le, G'uiˬsha nawˬ tawˇ yaw ve nawˬ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi bon lawˬ k'o, baˬ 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 te leh le, teˇ hkui teˇ puˇ puˇ te leh k'ai ve maˇ heˆ ceˇ. Nyi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi le, oˇ hk'e bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ k'o ngaˬ hui shiˍ a vaˬ nyi ma hk'aw le. Oˇ chi yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ naˉ piˇ laˇ-oˬ law tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo shiˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te lawˬ peuˬ, oˇ hk'e te lawˬ peuˬ a k'o ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo a ba teˇ ceuˬ le nawˬ hui loˍ jaˇ ve, chi teˇ hkui nyi chaw htaꞈ mui taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mui leh teˇ nyi shiˉ le le bon lawˬ la ve ceh laˇ. Ngaˬ hui aˬ ma nyi Laˇ hoꞈ 18 moˍ awˬ hk'aw lo aˬ ma teˇ ceuˬ nyi hui hpehꞈ tcuh gaˇ le. Yaꞈ sheh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ le, ngaˬ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ, ngaˬ saˍ laꞈ na piˇ ve le. Saˍ laꞈ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e cawˬ yawˇ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ maˇ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve le. K'o yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ uiˍ la ve nyi hk'a dehꞈ maˇ nyi k'o le, chi beuꞈ สังคม chi teˇ hkui le, ngaˬ kaꞈ shaˍ le โควิด teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ le. New normal k'oˆ ngaˬ kaꞈ shaˍ le, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ ngaˬ วิถีชีวิตใหม่, วิถีชีวิตใหม่ htaꞈ ngaˬ hui g'a juˇ k'ai chehˇ ve le. Aˬ ma te le awˬ ceuˬ chi new normal hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, new normal chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'a peˬ g'a pa ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ peˬ maˇ pa kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve le. Nawˬ โควิด te leh maˇ hoˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve, nawˬ โควิด te leh ไม่ระวัง kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, yaˇ ehˉ yaꞈ sheh teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve haꞈ luˬ te-a. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le. Yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la tcuh tuˬ le. Teˇ ceuˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le le, chi teˇ hkui lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ pa k'ai ve le. Hk'e k'o nyi yaˇ htaꞈ G'uiˬsha teˇ maˬ maˇ pa ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ peˬ maˇ pa puiˉ. Nyi hk'aˬ hk'e te leh yaˇ htaꞈ g'a maˍ leh awˬ e awˬ pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ htaꞈ maˍ leh yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ le le. Chi nyiˇ tcuhˉ ngaˬ kaꞈ chaw k'awꞈ k'awꞈ la leh le-o, ceˇ hehˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. โควิด awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. โควิด awˬ lawn pa ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pa k'ai ve le. Ngaˬ oˇ kaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ ngaˬ henˇ shiˍ ve, ngaˬ mawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le taˇ vaˇ le. Bon lawˬ ve chi teˇ ceuˬ awˬ hk'e nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawꞈ ve cawˬ ve le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ, G'uiˬsha k'oˆ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'e nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ kehˉ maˍ k'oˆ ve le. Chi ve G'uiˬsha chi tawꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ yawˇ, saˍ laꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ ma maˇ maˇ mehˍ. G'uiˬsha chaw maˇ maˇ ve aꞈ nyi ve maˇ heˆ le. Maˇ maˇ kaꞈ nawˬ hui bon lawˬ ma cawˬ k'o bon g'aˇ hteꞈ lawˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi saˍ laꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ haiˬ paˍ chi awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, caˇ daꞈ ve le, caˇ daꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te leh, ngaˇ hk'awꞈ naˬ hk'awꞈ hk'awꞈ naˬ maˇ shiˍ k'ai leh shiˉ uꞈ ca zuhꞈ e ve ceˇ. Shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, naˇ naˇ kaꞈ maˇ te puiˉ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ-o ve. Yawˇ ve awˬ e awˬ hk'e yaˇ paˍ ehˉ chi ve awˬ e awˬ hk'e naˆ tsuhˇ caˇ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ oˇ hk'e te leh, yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'o yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi oˇ kaꞈ shiˉ uꞈ shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ e k'oˆ ve, yawˇ e k'oˆ ve, yawˇ e mawˉ aꞈ shiˍ k'ai ve ceˇ, mawˉ hpiˉ aꞈ le. Shiˍ k'ai leh mawˉ hpiˉ geh k'ai ve ceˇ. Mawˉ hpiˉ k'o nawˬ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e a shaꞈ maˇ cawˬ law, co ha maˇ cawˬ law, co ha maˇ chehˇ-o law k'oˆ ve ceˇ. คือไม่มีความหวังแล้ว le. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ shiˉ uꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Shiˉ uꞈ shiˍ k'ai yaˇ paˍ ehˉ chi ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ geh loꞈ la ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'ai k'o, k'ai peuˬ suh k'ai peuˬ le. Yawˇ ve a naˬ hk'aˬ hk'e le k'o, yawˇ teˇ nyi aˉ hk'aw g'uiˇ k'ai g'uiˇ laˬ chehˇ htaˇ, yawˇ oˇ k'o naˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ k'o naˬ jaˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ oˇ hk'e te leh le yawˇ tawˇ yawˇ maˇ shiˍ-oˬ te sheˉ shiˍ k'ai yawˇ ICU g'a zuhꞈ ve yoˬ. Tawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ shaꞈ ma k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ-a k'o naˉ, yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ nyi ma haꞈ k'aˉ jaˇ ve tawˆ la laˇ ve ceˇ, shaꞈ ma ceˇ ca shaˍ laꞈ ma le. Nyi ma haꞈ k'aˉ jaˇ ve tawˆ la laˇ leh teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ca nyi-a ma, yawˇ ca nyi-a yaˇ chi a k'o naˉ ne. Hk'e te yawˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ laꞈ sheh hk'e te taˍ leh bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Yawˇ taˍ leh hk'e yawˇ maˇ kaꞈ maˇ dawꞈ yawˇ a yehˇ chehˇ leh bon lawˬ piˇ ve le. Bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ chi taw taw teuˆ teuˆ te laˇ ve ceˇ, heˆ heˆ naˇ naˇ le. Hk'e te shaꞈ ma chi yawˇ shiˍ ve, oˇ yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ a shaꞈ piˇ ve, yawˇ teˇ pawˆ teˇ oˇ hk'e dawˇ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ oˇ hk'e te leh le, chi teˇ hkui yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi teˇ hkui chi teˇ hkui ปัจจุบันนี้ meh, yawˇ ห้อง ICU kaꞈ tawˆ la-oˬ, awˬ baˬ awˬ zuhꞈ-oˬ le, g'uiˇ k'ai g'uiˇ laˬ toꞈ teꞈ laˇ-oˬ, yawˇ tu laˇ-oˬ le, yawˇ oˇ hk'e le teˇ maˇ zuhꞈ-oˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yoˬ le. Hk'e te chi lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ htaꞈ shaw taˍ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ k'o k'oˆ ve ceˇ. Oˇ, ngaˬ e-oˬ k'o naˉ ne le, yawˇ chi hk'e te G'uiˬsha mehˆ k'o maˇ te g'a k'o naˉ ne, awˬ viˉ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ jaw ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ awˬ e k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ yuˬ sheˍ lawˇ kiˍ mawˇ hpiˇ le, mawˇ hpiˇ teˇ hpaˍ ma chi hk'e yoˬ ve. Ngaˬ hui k'oˆ daꞈ ve teˇ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ k'o yawˇ htaꞈ ca yehˇ piˇ k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ chi teˇ co-e G'uiˬsha kanˉ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Chaw shaˍ laꞈ ma ceh tiˉ te g'a mehˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le choˬ kaꞈ lo mui taˍ ve le. Awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ te g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha a ma te le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ beuˆ laˇ nawˬ laˇ ve le. Hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Haˍnaˆ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le cawˬ tcuh. Nyi hui ceuˇ caoˬ chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ, 18 moˍ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, nyi laˇ uiˍ yaˇ lehˬ pehˬ jaˇ le. Teˇ kaˬ le le chehˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ. Nawˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hk'a geh bon laˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ k'aˉ puiˉ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Yaꞈ puiˉ taˇ vaˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ kuˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ laˇ ve, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui Haˍnaˆ htaꞈ nyi leh yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ yonˍ yeˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ na chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ kanˉ te piˇ leh yawˇ lawˬ ve hk'e le Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ shiˉ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo te ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ Awˬ pa-oˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ awˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ yuˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ e awˬ pon, awˬ viˉ awˬ e awˬ pon bon lawˬ piˇ yoˬ. Chaw kaꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, nawˬ maˇ te puiˉ ve teˇ caꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ leh, yawˇ hui tawˇ yaw, yawˇ hui bon lawˬ leh awˬ hkawˇ tawˆ leh, yawˇ hui awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ kanˉ te ve htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ yawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'a te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, Laˇ hoꞈ Htaiˇ leˇ 12 moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ tu laˇ leh, nawˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le.